Wie sinjen Numma 24 en Christian Hymnal. Number 24. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how he could love me, a sinner condemned unclean. Oh, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. For me it was in the garden, he prayed, "Not my will, but thine." He had no tears for his own griefs, but sweat drops of blood for mine. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. For me, my sins and my sorrows, he made them his very own. He bore the burden to Calvary and suffered and died alone. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. When with the ransomed in glory his face I at last shall see, 'twill be my joy through the ages to sing of his love for me. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Gesangbuch Numma 96. Numma 96. Schau ekj zu jenem Kjriez han, woo eent des Frädens Först erblikjt, woo Schaden ekj wia jewant, wia eent mien Stolt beschämt met mie. Herr, aus en nuscht mien Riemen sennen, nur en des Heilants Opfa true, fa de Welt met dienem Schien, bleib, Jesus, du mien Herr, mien Gott. Sie wie vom Haupt aun Fuß un Haunt, komm her un Leew, purpurn Floss. Heiß haft mie daut Hoat entbrennt, Herr, solche Leew wia zu groot. Wia mien Leew Welt met ihrem Glanz, wia daut Opfa väl zu kjlien. Fa solche Leew nemm ekj gaunz, ekj aus well Herr daut Opfa sennen. 207. 207. Mein Glaube fest ich bauen kann auf das, was Gott für mich getan. Mein Frohgefühl Gott bald zerstreut, Christus, der ewige Felsen bleibt. Wer diesen Felsen fest vertraut, sein Angesicht des Heilands Gnade wanket nicht, wenn auch der Sturmwind um mich bläst, der Fels hat meinen Anker fest. Wer diesen Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, der hat auf keinen Sand gebaut. Sein Heil, sein Bund, sein teures Blut beschützen mich zur Zeit der Flut, wenn alles ringsum untergeht, der ewige Felsen sicher steht. Wer diesen Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, der hat auf keinen Sand gebaut. Komm zum Gerichte Gottes Sohn und weck die Welt voll Sonnenton. Da sei das Herrn Gerechtigkeit allein mein Schmuck und Ehrenkleid. Wer diesen Felsen fest vertraut, der hat auf keinen Sand gebaut, der hat auf keinen Sand gebaut. Morjes. Soo, wie sent met Uaren toop opp eene Städ, ooda woo nanen wie daut? Wada ons to refreshen aum Wuat Gottes. Soo, wie nanen dit een Oostresindach zemorjes. Un ekj docht, ekj wudd aunfangen met de Froag, wuatoo storf Jesus? Na, om onse Sinden to betolen. Un om ons to veseenen met Gott. Ooda wan wie de Froag, wuarom wort Jesus no de Welt jeschekjt? Na, daut es waut hee sull komen doonen. Ons veseenen met Gott. Onse Sinden komen betolen. Daut es waut rajcht jesajcht woat derch daut Wuat Gottes. Un daut es erfreschend, daut es daut Wichtichste. Ooda waut wudd jie sest kjennen sajen, waut doa reinkomen met eene Wichtichkjeit? Soo irjent sest waut. Wie hia eene scheene Bootschoft, Friedach, daut Oostren es nich gecancelt. Krakjt dan waut wie aules fa besondre Dinja derchgonen en dise Tiet. Soo Dinja woaren oppjeschowen. Jo, eena, dee dan vespossen un säd, well, ekj hab mienen Jeburtsdach, daut ekj 30 Joa wort, daut hab ekj oppjeschowen fa 6 Moonat. But anyway, wie weeten, daut jeit nich werkjlich opptoschuwen. Un soo veschiedne Dinja woaren oppjeschowen un romjestalt en dise Tiet, oba wia de erquickende Bootschoft Friedach wia Oostren, daut blift aun siene Krauft. Daut wia erquickend auntohorchen. Okay, na, vondoag, wuarom storf Jesus? Na, wuarom es hee dan oppjestonen? Hab noch waut fa daut? Wuarom es hee oppjestonen? Waut saj jie? Wäajen waut stunt Jesus opp? Kjeena weet. Kjeena sajcht waut. Mie haft selfst maunchmol soo jegonen, wan ekj en dise Jeschicht nenloten deed. Jo, waut Jesus komen deed, jo, Sinden betolen. Wuarom hee stoawen deed, daut wia soo kloa. Wuarom deed hee oppstonen? Soo aus wan eenem daut, wuarom hee stoawen deed, soo wiet rut dagen deed fa aul daut Eewje, daut eenem schia muschlich wort, wuarom stunt hee opp? Waut es doa soone groote Wichtichkjeit? Un daut wia bloos selfstvestentlich, doch, daut hinja am Stoawen, daut kjemt noch de Auferstehungsdach. Waut es doa soo grootoatich bie? Un soo, wan eena aun denkjen deit, om von to räden, Jesus es oppjestonen, waut es doa väl von to räden? Un oba wan eena sikj dan nenloten deit un kjikjen deit, waut sajcht de Bibel, dan es et oba doch soo kloa. Wuarom wie eene Uasoak haben to fieren, daut Jesus oppjestonen es. Daut es eene groote Uasoak. Aundre wia jesajcht, daut Woakj wia jlikj foadich. Opp swa Jesus doa aum Kjriez roopt: "Es ist vollbracht." Daut wia de Bediedunk von daut wia, daut de Zorn Gottes, dee es gaunz tofrädjestalt. Doa fält aun nuscht, daut Gott woat gonen to veseenen, de Menschen woaren gonen to veseenen met Gott. De Zorn Gottes äwa Sind es rein gaunz tofrädjestalt, daut es gaunz betolt, un Betolunk fält et aun nuscht mea. Soo aus daut steit, wia et gaunz foadich. Oba woo woat et sennen en ons Läwen, wan daut wia bloos krakjt bat doa, de Sind wia gaunz betolt, oba doa wia uk nuscht wieda aus daut? Waut woa wie em Läwen doonen dan? Wie woaren mol dreien no Reema Kapitel 8, Varsch 34. Reema Kapitel 8, Varsch 34. Lot ons seenen, waut ons doa sajcht, doa. Sajcht: "Wäa es dee, dee vedaumt? Christus Jesus es daut, dee jestorwen, jo, noch mea, daut hee uk oppjestonen, oppjewakjt es, dee uk to de Rajchte Gottes es, dee fa ons enstonen deit." Opp Huachdietsch sajcht: "Wer will verdammen? Christus ist hier, der gestorben ist, ja, viel mehr, der auch auferweckt ist, welcher ist zur Rechten Gottes und vertritt uns." Wie hee uk to fieren vondoag. Jesus es oppjestonen. Jesus es nich em Grauf jebläwen. Jo, daut wia soo scheen, daut de Sind betolt wort, daut daut, waut em Stich lijen deed, daut daut ut de Stich jeriemt wort, daut een opna Wajch wia, daut de Gardien doa em Tempel twei reet, daut doa werkjlich een gaunz opna Stich, gaunz met Gott es fa ons. Wie kjennen no am komen. Daut es onutspräakjlich harlich. Oba daut es noch nich foadich. Ooda daut es nich de gaunze Jeschicht. Jesus stunt uk opp. Un nu es hee, sajcht hee, aun de rajchte Haunt Gottes un deit fa ons enstonen. Wie sent noch emma en dit Fleesch, wie wonen noch en dit Fleesch, wie sent onvollkomen, wie sent noch met de Schwakheiten vom Fleesch jeploagt. Oba wie brucken uk Angst haben. Wie brucken uk soo feelen, na jo, jo, de Sinden von de Vergangenheit, dee sent soo scheen betolt, oba ekj kaun nich wieda. Na, daut es jlikj daut Problem, wiels Jesus es oppjestonen un hee deit doa biem Troon Gottes fa mie un fa die enstonen. Es daut nich harlich? Hee deit enstonen. Soo, wan Christus nich oppjestonen wia, dan wudd ekj kjennen sajen, dan haud wie nich dän Veträda, dän Enstona doa biem Voda fa ons. Soo harlich, daut hee es oppjestonen. Vondoag kjenn wie met am räden. Un soogoa sajcht hee, hee es de Vemedla tweschen ons un Gott. Derch am kjenn wie no Gott komen un wie kjennen doa eene läwendje, opne Jemeenschoft haben. Daut es nich bloos, daut de Sind es betolt, daut es nu eene läwendje, opne Jemeenschoft to haben. Lukas 13, Varsch 7 bat 9. Lukas 13, Varsch 7 bat 9. Doa heet, oh, ekj hab nich verut miene plautdietsche Bibel nenjecheckt un seenen, waut doa krakjt sajcht. Daut es een bät derchenaunda doa. Ekj woa dan Huachdietsch läsen, dit Mol. Da sprach er zu dem Weingärtner: Siehe, ich bin nun 3 Jahre lang alle Jahre gekommen und habe Frucht gesucht auf diesem Feigenbaum und finde sie nicht. Haue ihn ab, was hindert er das Land? Er aber antwortete und sprach zu ihm: Herr, lass ihn noch dies Jahr, bis dass ich um ihn grabe und bedinge, ob er wollte Frucht bringen, wo nicht, so haue ihn darnach ab. Hia seenen wie daut, waut daut meent, daut de Medla doa biem Voda es un fa ons enstonen deit. Wäa von ons, no onse Bekjierunk, no de Vejäwunk aunnämen, wudd nich aul sennen ut de Stich jestrikjt worden, wan wie nich soo jewossen hauden, aus Gott sikj daut jewenscht haud? Wiels wie nich hauden soo Frucht jedroagen. Oba derch de Jeduld von disen Veträda, waut doa fa ons enstonen deit, dee stunt doa en, dee fleid ons met dise läwendje Jemeenschoft, waut wie met am kjennen haben. Dee fleid ons un dee socht ons verwoats to kjrieen. Näakjste Reema 6, Varsch 4. Reema 6, Varsch 4. Aulsoo sent wie met am begroft worden derch daut Deepen en däm Doot, om daut, soo aus Christus von de Doodje oppjestonen es derch de Harlichkjeit vom Voda, soo uk wie em nieen Läwen waundlen. Waut meent daut, em nieen Läwen waundlen? Daut meent, ons Waundel, onse Frucht von ons Läwen, onse Woakjen, dee sent jeendat worden. Soo, Jesus deed nich bloos stoawen, hee deed oppstonen. Un daut es et soo fa ons. Jesus es nich bloos jestorwen, om onse vegangne Sind doa mol ut de Stich to riemen, daut hee nich aum Jerechtsdach wudd wada ver ons stonen. Hee es oppjestonen, om ons verop to gonen en eene Äwawinjungskrauft, eene Jewennakrauft, waut doa kaun äwa de Sind jewennen. Et steit uk wie, derch de Harlichkjeit vom Voda sellen kjennen em nieen Läwen läwen. Soo, dit Varsch deit kloa rutbrinjen, daut es nich jeräakjent, daut wie woaren bloos Sindenvejäwunk kjrieen. Dan hieet sikj soo, soone Sindenvejäwunk veleicht meist krakjt jerinj es. Daut es nich de Meenunk. Daut es sea onutsprääkjlich väl wieet. Oba daut hieet nich doa opp, daut et Sindenvejäwunk es, daut es, saul uk de Krauft sennen, en een nieet Läwen to läwen. Daut wie nich brucken Sklowen sennen von Sind. Wieda. Näakjste noch dree, no 1. Korinta 15, Varsch 19, noch een dreddet Dinkj, wuatoo Christus oppjestonen es. 1. Korinta 15, Varsch 19. Un daut lijcht ons sea bekaunt, daut Poat. Wan wie auleen en disem Läwen opp Christus Hopninj haben, soo sent wie de elendste Menschen von aule Menschen. Nu oba es Christus von de Doodes oppjestonen, aus ieeschta von de Enjeschlopne. Okay, soo hia well sajen, wan onse Hopninj nu bloos fa dise Tiet en dit Läwen opp dise Ieed wudd sennen, dan wudden wie de elendste Menschen sennen. Un wie jesajcht, Vefoljunk lieden un veschiednet. Na, wie hia aum Blies lieden, goa Vefoljunk doa. Wudden maunchmol sajen, loont sikj uk fa dit Läwen en Christus sennen. Ekj jleew gaunz entschieden daut daut. Un oba doch, en de Lenda, wua see soo sea Vefoljunk haben, dan wudden wie kjennen krakjt met dit metstemmen, de elendste Menschen, dee doa en Hungasnoot un flechten motten, vestäakjen motten un soo wieda. Un dan haben wie daut krakjt vestonen, waut hee hia well sajen. Oba anyway, waut ekj well sajen es, onse Hopninj en Christus, dee rieekjt wieda aus dit Läwen. Dee rieekjt en daut eewje Läwen en. Soo, Christus es oppjestonen, om ons daut to wiesen, hinja dit Läwen kjemt noch een Läwen. Wie sellen daut jleewen kjennen, daut de Doodes oppstonen. Wan hee es, hee es de ieeschta, hee es verop jegonen. Hee es oppjestonen un es nom Himmel jefoaren. Un doa woaren aul dee, waut siene Kjinja sent, woaren uk een Dach, nodäm de Kjarpa von dise Ieed veloten haben, entwäda derch daut Stoawen ooda dan mott de Dach, wan hee wada kjemt, waut emma daut woat sennen. Oba wan wie dis ieedliche Kjarpa woaren veloten, un dan, jo, wie nopp no am. Okay, soo, een kjlien bät daut noch toop nämen. Christus es jestorwen fa onse Sind. Un daut meent, de Zorn Gottes es gaunz betolt worden. Es ist vollbracht. Daut es gaunz foadich, soo aus daut steit. Soton es besieecht worden. Un wan daut es am opp dän Kopp jekjlinjt worden, daut es soo aus wan am es de Macht aul jenomen. Wie brucken nu bloos aun Christus sennen, dan beläw wie daut opp dän Wajch. Okay, un dan wieda, daut Jesus es nich bloos jestorwen, hee es oppjestonen. Wan Jesus oppjestonen es, nu ha wie eenen, dee doa biem Voda, em Himmel, biem Voda, bie Gott, doa fa ons enstonen deit. Doa fa ons strieden deit, eefach jesajcht. Een Tweschenhendla, Transformer nanen see daut maunchmol. Waut von de Aulmacht Gottes no ons, daut kaun äwaliewren, de Krauft, waut ons en dit Läwen fälen deit. Un uk aundren Wajch rom, ons dee doa nom Voda leiden, ons vesoinen doa, doa äwa de gaunze Connection doa, un soo wieda. Un wan Christus oppjestonen es, kjennen uk wie en een nieet Läwen läwen, daut meent en een siechrikjet Läwen. Dee Jeläajenheit ha wie nu. En een siechrikjet Läwen to läwen. Un wan Christus oppjestonen es, jeft ons daut eene Toovesecht fa de Eewichkjeit em Himmel. Soo wiet von de Enleidunk, wua wie met Leet haben un wua wie doa een Jebäd haben, ea wie to de Bootschoft gonen. Christian Hymnal number 111. 111. King of my life, I crown thee now, thine shall the glory be. Lest I forget thy thorn-crowned brow, lead me to Calvary. Lest I forget Gethsemane, lest I forget thine agony, lest I forget thy love for me, lead me to Calvary. Show me the tomb where thou wast laid, tenderly mourned and wept. Angels in robes of light arrayed guarded thee whilst thou slept. Lest I forget Gethsemane, lest I forget thine agony, lest I forget thy love for me, lead me to Calvary. Let me, like Mary, through the gloom, come with a gift to thee. Show to me now the empty tomb. Lead me to Calvary. Lest I forget Gethsemane, lest I forget thine agony, lest I forget thy love for me, lead me to Calvary. May I be willing, Lord, to bear daily my cross for thee, even thy cup of grief to share. Thou hast borne all for me. Lest I forget Gethsemane, lest I forget thine agony, lest I I forget thy love for me, lead me to Calvary. Hey, wie haben noch Bekauntmoakungen oppjekjikjt. Okay, Bulletins sent romjeschekjt worden. Zueascht saj wie hia Oostren Montag, allgemeine Livestream. Rädna Josef Reimer un Peter Urig. Soo, vemorjen es jeplont un steit daut en jieda District woat eene Livestreaming haben, soo aus wie hia vondoag haben, dan woa wie een aulgemeenet haben, wua de Rädna Josef Reimer un Peter Urig woaren sennen. Daut woat, saul ons daut Radionumma, waut wie hia von Gnodenfeld haben, daut saul dan uk schaufen. Daut saul aunjekjemmat woaren, daut saul uk äwakomen. Soo, dee waut daut Radiosystem brucken, dan sellen nich besorcht sennen, daut see daut dan nich woaren kjrieen. Un näakjste hab ekj hia eene Bekauntmoakung. Irvin Platt es aus Jugendleida, Begleida rutjestalt worden. De Tiet fa Leefe Jinda sent wia aufjerant, soo en fresch Bestemmen traft Irvin Platt. Un fresch de Jebädsjedanken, wie haben ons wada aunjekroagen, jebädsvoll to sennen dise Tiet. Haft selfst een bät selfst Rezept, daut wie derch dise Tiet veleicht wudden ons daut een bät soo bekaunt woaren met daut un, na, bekaunt noch nich, jewant veleicht nich. Soo, bekaunt un läwendich, woa wie seenen daut to hoolen. Soo, Mondach, un denkjen, onse Rejierunk, dee haft eene groote Veauntwuatunk. Un wie freien ons, wie kjennen en dee läwen, soo woa wie fa dee bäden. Dinsdach, fa Kranke un fa Doktasch, dee waut doa besondre Challenges derchgonen en dise Tiet. Woa wie aun an denkjen. Medwäakj, aufsehen auf Jesum und beten, dass sein Wille unter diesen allen passiere. Waut well Gott derch dit aula? Soo, un oppkjikjen no Jesus un nich soo bekjemmat sennen auf ekj een bät to kort kom mank dit aula un denkjen, waut well Jesus? Waut well hee derch dit? Doano aunjekroagen een bät waut en de Famielje to haben, veleicht met sinjen ooda eene Famieljeaundacht. Friedach, bäden fa de Jemeindes, daut de Brut Christi woat toobereit woaren. Een Jedanke es daut, daut wie nich woaren en soone Tiet aus dit woaren opp eemol een Doonsch woaren ooda aufkjeelen. Väl dolla daut wie woaren oppwoamen un fia woaren fa däm Harn. Soo, fa daut wie seenen daut de Tieekjens sent daut de Welt woat nich emma wajch soo stonen aus see nu deit. Un Sinnowent, bäden fa Bekjieren. Un wada jeit mie soo, daut hia opp latste List, daut es oba eent von de wichtichste Dinja. Wie haben dee nich bloos om Sinnowent fa Onbekjieede bäden, oba dan besondasch aunjekroagen daut. Okay, daut es waut wie hia haben fa Bekauntmoakungen. Veleicht doo wie lota opp eemol soo daut et waut oppleinen, daut aundre uk kjennen waut nenrieekjen, wan wie hia uk bloos een poa Stekj toop sent, oba mott seenen. Veleicht hab wie waut oppjeleent, daut mea kjennen hia waut sharen, even wan wie nich kjarpalich jäajenwoatich hia sent. Wie haben noch ons toom Jebäd näajen, ea wie to de Bootschoft komen. Ons Har un Voda em Himmel, wie komen ver die, wie sajen die Dankscheen, daut du Har best. Daut wie Vetruen haben, du best Har, even en de Tiet, wua wie nu bennen sent. Du wieescht dan Har, aus Jesus stoawen deed un onse Sinden betolen deed. Du wieescht Har, aus Jesus vom Doot oppstonen deed un de Welt daut wiesen deed, un besondasch Soton daut wiesen deed, hee haud vespält. Un Har, wie danken die, daut vondoag kjennen wie aus diene Kjinja däm Sieg claimen, däm Sieg fa ons aunnämen em Gloowen. Wan wie ons hanjejäft haben fa die, wie daut Vetruen, daut dien Bloot haft ons jewoschen von de Sind, dan kjenn wie uk daut Bloot aunwanden, daut ons von de Jebungenheit von de Sind frie moakt, un es daut kjenn wie däm Sieg claimen. Un Har, wie bäden, must du Brooda Irwin, wan wie äwagonen to de Bootschoft, am met eene Freidichkjeit en dien Jeist leiden un begleiten, to ons to räden, Wieed von dien Wuat, un Wieed, waut ons wudden aunkraulen, Moot jäwen, onse Kjnees stoakj moaken wudden, un daut wie wudden mootje, siechreiche Kjampa kjennen sennen en dise Tiet. Un Har, wie wudden kjennen daut Licht sennen en de Omjäwenheit, wua wie sent, waut dien Velangen es, wan wie wudden rutdagen. Jo, Har, daut bäd wie em Nomen Jesu Christi. Amen. Goodemorjes. Ekj wensch junt uk aula dän Fräd Gottes hia vondoag zemorjes. Aule dee, waut hia virtually toop sent. Jesus Christus läft, soo aus wie aul jehieet haben. Un daut es de Uasoak, waut wie vondoag toopkomen doonen. Un wie hieeden, daut wia eene Uasoak, wuarom Jesus läwen deed. Daut hee nich bloos jekjriezicht wia un jestorwen fa onse Sinden. Oba ekj sie uk dankboa, daut hee oppjestonen es un daut derch siene Auferstehung ekj de Krauft hab, toom siechreich läwen. Daut es nich bloos Sindenvergebung, oba uk de Jeläajenheit fa een siechreichet Läwen. Mie jankat met eene korte Jeschicht aunfangen hia vondoag zemorjes. Un kjlien bät daut rutwiesen, woo wie sent, ooda wuarom es Oostren soo wichtich, ooda waut sent wie onen Christus. Dise Jeschicht es von een Maun, Eddie Rickenbacker. Well, doa wieren veleicht sas aundre Mana met am toop, oba aum Enj es et een bät von am beschräwen, waut doa lota rutkomen deed. Hee läwd en de 1940s em Weltkjrich un hee neem uk Deel aun däm Kjrich. Een Dach, wiels hee un sas aundre Mana fläajen deeden äwa daut Pacific Meer, dan vebiestaden see un see fluagen, bat äa Plane ut Fuel wia, un see crashten doa em Meer nenn. Daut wia wundaboa, daut see aula läwen bleewen. See krupen ut däm Plane rut en äa Raft nenn. Un soo sent see doa opp däm Pacific Ocean un kjennen doa met, een Dach no däm näakjsten, von de Wellen han un häa jeschmäten. Daut dieed nich lang, dan es daut baste Äten, waut see met hauden, aula. Daut kjliene Bestje, waut see von äa ieejnet hauden, daut wia aula. Un woo nu wieda? Dise Mana, dee saten toop opp däm Raft un see hauden een bät eene Aundacht un bäden toop un dan lajen see sikj doa dol, toom seenen to schlopen. Dach fa Dach doa han un häa jeschmäten opp däm Meer, de heete Sonnenschien. Un dis Ed, hee licht doa, haft siene Metz een bät äwa de Uagen jetrocken, een bät Schauten jejäft un vesieekjt to schlopen. Met eemol haustich, dan lant doa een Seagull, een Vogel, opp siene Metz. En de ieeschte poa Sekunden helt hee gaunz stell. Woo woat hee sikj dit Vogel jriepen? Un haustich gripst hee doa han un hee kjricht daut Vogel to hoolen. Daut dieed nich lang, dan haben see de Fadren loosjeräten un see äten. See haben wada to äten. Es nich väl Fleesch fa dee säwen Mana. Un met daut Äwabliefsel kjennen see Fesch jriepen un see läwen doa dicht bie een Moonat opp een Meer. Soo see muaken daut, bat eent jefungen wia. Waut sajcht soone Jeschicht aus dit to ons vondoag? Well, wie wieren uk aula veloaren en Sind, han un häa jeräten von däm Soton, un wie wisten nich wuahan, vebiestat, one Hopninj fa Läwen. Wie wieren daut Onmäajelje haud wie ver ons. Un daut kjliene Bestje, waut wie noch Goodet hauden von ons, ooda waut ons sull derchdroagen, daut wia boolt aula, daut rieekjt nich ut. Un wie hauden nuscht. Wie wieren met nuscht jebläwen. Daut wia weens Dinj, waut wie dochten, waut ons derchdroagen sullen. Dinj soo aus, sie ekj nich krakjt soo goot aus de Näakjsta. Kjikj mol, jan Christ, dee moakt uk Fäla. Soone Dinja hieet eena maunchmol. Oba dee Dinja, dee ranen ut, wan wie met eemol auleen ver Gott sent. Un dan krakjt to de rajchte Tiet, dan kjeem Jesus aus een Opfa fa onse Sind. To de rajchte Tiet, dan stunt hee opp. Hee kjeem ut daut Grauf rut un hee läft. Daut wie vondoag uk läwen kjennen un daut wie kjennen siechrikj sennen. Daut wie nich brucken jebungen, jefesselt sennen aun de Sind. Galata 4, Varsch 3 bat 5, doa finj wie een Jedanken, waut mie emma wada wieetvoll es. Wie finjen dän Jedanken meamol en de Bibel. Jo, ekj hab dise Varsch jeläsen, daut sajcht daut dan at the right time, to de rajchte Tiet. Galata 4, Varsch 3 bat 5. Soo uk wie, aus wie onmindich wieren, wia wie vesklowt unja de Räajel de Welt. Oba aus de bestemde Tiet jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru, unja daut Jesaz jestalt, doamet hee dee, dee unja daut Jesaz wieren, looskoft, doamet wie de Sänschoft empfangen. Wiels de Tiet riep wia, wiels de Tiet erfellen sull, wiels de Tiet hia wia, daut Gott sienen Sän wull schekjen, dan schekjt hee sienen Sän. Un soo seenen wie derch de Auferstehung un de Stund nohäa, emma wada seenen wie krakjt to de rajchte Tiet. Wie seenen Gott sien Plon, Gott sien Timing. Emma to de rajchte Tiet, dan wia Gott doa. Dan wia Jesus doa fa de Sindje. Un daut es een Jedanke, waut ekj well haben, daut wie vondoag metnämen doonen, daut to de rajchte Tiet, dan es Gott doa fa mie. Hee es doa fa die. Wie jleewen maunchmol, daut de Tiet es nich rajcht. Josef, dee wort vekoft. Hee kjeem em Jefenkjnis nenn. Doa vejinjen Joaren. Ekj jleew, am woat et nich no de rajchte Tiet jefeelt haben. Oba dan kjeem de Tiet, wua et en Erfellunk jinkj fa waut hee doa wia. Toom väl Volkj raden. Soo Gott es kjeenmol lot. Hee es sovereign un en siene Tiet, dan passieren de Dinja, waut hee wenschen deed. Un wie sent vondoag uk. Ons feelt sikj dise Tiet framd opp de Welt, oba wie sent to de rajchte Tiet. To de rajchte Tiet woat Gott siene Dinja doonen. Matäus 27, Varsch 62 bat 66. Doa seenen wie, daut de Farisäa, dee deeden uk to de rajchte Tiet waut. Wan Gott haud daut en sien Plon. Daut sajcht hia: Aum näakjsten Dach oba, dee aum ieeschten Fastdach es, vesaumelden sikj de Huagepriesta un de Farisäa bie Pilatus un säden: Herr, ons foll bie, daut de Vefiera säd, aus hee noch läwd: No dree Doag sto ekj wada opp. Aulsoo befäl, daut daut Grauf vesechat woat bat däm dredden Dach, daut nich met eemol siene Jinja komen, am stälen un toom Volkj sajen: Hee es vom Doot oppjestonen. Un de latste Vefierunk woat oaja sennen aus de ieeschte. Pilatus säd to an: Jie haben de Wajchta, got han, vesechat daut soo goot jie kjennen. See jinjen oba han un vesechaden, aus see dän Steen vesieejelt hauden, un daut Grauf met de Wajchta. Soo, dit passieed hia ver Jesus oppstunt. Dan deeden de Farisäa, dee fruagen no Soldoten, dee fruagen no daut Grauf secha moaken, dit passieed en Tiet. Wan de Welt sull daut uk weeten, daut Jesus oppjestonen wia, wan hee ieescht oppstonen deed. Matäus 28, Varsch 1 bat 7, hia seenen wie to de rajchte Tiet kjemt een Ieedbäben, doa kjemt een Enjel, un Gott kjemmat sikj, daut daut Grauf opjemoakt woat, daut dise Frues doa nenn kjennen, daut de Jinja doa nenn kjennen. Maunchmol deit eene Rejierunk Däaren toomoaken, daut, waut ons aus Christen soo feelt, doa sent Däaren toojemoakt worden. Oba bie Gott sent kjeene Däaren too. Wan Gott well dee op haben, dan gonen dee Däaren op. Un hia wia et soo, hia wia een Grauf, doa wia een groota Steen ver, doa wia vesieejelt. De Frues wullen Jesus besorjen noch, daut latste Mol. Un wäa wudd dän Steen wajchnämen? Gott kjemmat sikj to de rajchte Tiet. Oba lot, aum Sabat, Sinnowent, Aus et noch dunkel wia, aum ieeschten Dach, Sindach, enne Wäakj, kjeem Maria Magdalena un de aundre Maria, om daut Grauf to beseenen. Un kjikj, doa jeef een grootet Ieedbäben, dan een Enjel vom Harn kjeem ut däm Himmel rauf, doa han un rold däm Steen wajch un sad sikj doa nopp. Sien Aunseenen wia soo aus een Blitz, un siene Kjleeda witt aus Schnee. Oba ut Angst fa am zettaden de Wajchta un worden aus Doodje. De Enjel oba säd to de Frues: Enjst jie junt nich, dan ekj weet, daut jie Jesus, däm Jekjriezichten, säkjen. Hee es nich hia, dan hee es oppjestonen, soo aus hee jesajcht haud. Komt häa un kjikjt de Städ, wua de Har jeläajen haft. Un got schwind han un sajcht siene Jinja, daut hee vom Doot oppjestonen es, un kjikjt, hee jeit ver junt han no Galiläa. Doa woa jie am seenen. Kjikj, ekj hab junt daut jesajcht. Un see jinjen schwind vom Grauf wajch en Angst un groote Freid un randen, daut siene Jinja to vetalen. Soo wie seenen, woo Gott sikj wada jekjemmat haud. En Tiet, to de rajchte Tiet. Dise Frues kunnen doa nenn. Un hee haud soogoa een Enjel jeschekjt, toom an daut sajen: Komt, kjikjt mol, kjikj, seenen, Jesus läft. No waut sullen see kjikjen? Wuawäajen krood de Enjel an doa nenn? Un woaren een kjlien bät lota noch mea von dit, no waut see kjikjen sullen, wua wie seenen, daut Johanes uk nenn jinkj aum Grauf un hee kjikjt un hee jleewd. Jesus deit vondoag ons uk krowen, toom nenkomen, toom seenen, toom schmakjen, waut hee auntobeeden haft. Jeschafta, companies, dee doonen maunchmol Dinja aunbeeden un see sajen: Proow dit mol. Jie kjennen dit omsonst proowen fa eene Tiet lang. Un wan jie daut nich jlikjen, dan brinj jie daut trigj. Wan jie daut jlikjen, dan betolt daut. Jesus sien Aunjebott es aundasch. Hee sajcht: Komt, schmakjt, finjt mol ut, doot mol schmakjen von mienen Fräd, waut ekj jäwen doo. Doot mol schmakjen von daut friet Läwen. Un wan du daut jlikjst, daut es emma mea to haben. Aule Dach, daut woat kjeenmol aula. Un daut brukt kjeenmol betolt. Doa sent kjeene Kosten, waut doa vestoaken sent. Wie woaren dreien no Johanes, daut 20. Kapitel. Johanes 20, Varsch 1 bat 10. Oba aum ieeschten Dach enne Wäakj, Sindach, kjeem Maria Magdalena tiedich, aus et noch diesta wia, nom Grauf un sach, daut de Steen vom Grauf wajchjenomen wia. Dan rand see un kjeem no Simon Peter un no däm aundren Jinja, däm Jesus leef haud, un säd to an: See haben däm Harn ut däm Grauf wajchjenomen, un wie weeten nich, wua see am hanjelajcht haben. Dan jinjen Peter un de aundre Jinja rut, un see jinjen nom Grauf. Oba dee beid randen toop, un de aundre Jinja rand verop, bosja aus Peter, un kjeem daut ieeschte nom Grauf. Un bekjt sikj un sach de Liendäakja lijen, doch jinkj hee nich nenn. Dan kjeem Simon Peter am hinjaraun un jinkj em Grauf nenn un sach de Liendäakja lijen. Un daut Schweetduak, daut om sien Kopp wia, lach nich bie de Liendäakja, oba toopjelajcht opp eene aundre Städ. Dan jinkj uk de aundre Jinja nenn, dee de ieeschte nom Grauf kaum, un sach un jleewd. Waut passieet hia? Dis latste Varsch, dis achte Varsch. Hee jinkj em Grauf nenn un hee sach un hee jleewd. Waut sach hee doa em Grauf? Wia daut bloos een ladja Steendesch, wua Jesus bowen jeläajen haud? Wia daut doa aula wajch? Nä. Hee sach de Kjleeda, waut Jesus met enjewekjelt wia. Hee sach dän Baunt, waut doa om Jesus sien Kopp wia, toopjelajcht. Hee sach daut doa oppjeriemt, opp soon Oat, opp soon Wajch, daut hee daut seenen kunn, Jesus es nich jestolen worden. Jesus es oppjestonen un hia es jenuach lijen jebläwen, waut et kloa bewiesen deit, daut Jesus läwen deit. Daut es, waut de Enjel doa to de Frues säd: Komt nenn, komt kjikjen. Komt seenen, daut Jesus läft. Johanes, hee jleewd daut, wiels hee daut sach. Un soo deit Jesus vondoag noch kroagen, aule Menschen, komt, doot daut mol werkjlich erfoaren, daut ekj läwen doo. Christen, siene Kjinja, dee erfoaren daut, daut Jesus läwen deit. Wuarom? Wan de Krauft, waut wie kjrieen derch siene Auferstehung, de Krauft, waut wie kjrieen, om een siechrikjet Christenläwen haben. De Hopninj, waut wie kjennen haben, wan en Omstenden nich Hopninj es, oba bie Christus, doa hab wie Hopninj, een Dach verop to kjikjen, bie am to sennen. Wan wie hia wieda läsen, dan seenen wie wada to de rajchte Tiet, dan kjeem Jesus sikj no Maria wiesen. Hia em 11. Varsch. De 10. Varsch sajcht, de Jinja, dee jinjen wada no Hus. Dan em 11. Varsch, Maria es trigjjebläwen un see stunt biem Grauf buten un hield. Aus see doa hield, bekjt see sikj aum Grauf nenn un sitt twee Enjel en witte Kjleeda sitten, eena aum Kopp un eena aum Feetenj, wua Jesus sien Lief jeläajen haud. Un dee säden to äa: Fru, wuarom hielst du? See säd to an: See haben mienen Harn wajchjenomen un ekj weet nich, wua see am hanjelajcht haben. Maria, see leeft Jesus. See jleicht Jesus. Un see sieekjt no am. See sieekjt no eene Auntwuat. See weet, hee es nich mea doa. Wua es hee jebläwen? Daut sitt soo, see es soo benomen met äa Trua, see moakjt daut nich mol, daut dit Enjel sent. See frajcht bloos: Wua es dee hanjelajcht? Aus see daut jesajcht haud, dreid see om un sitt Jesus stonen, un see wist nich, daut et Jesus es. Jesus säd to äa: Fru, wuarom hielst du? Wäm sieekjst du? See docht, daut et de Goadna es, un säd to am: Har, wan du am wajchjedroagen hast, dan saj mie, wua du am hanjelajcht hast, un ekj woa am wajchholen. See docht hia noch bloos, daut wia de Goadna. Wan hee een Trubbel haud jehaut met daut Jesus doa begroft wia en dis Goaden, dan wia see wellich, däm wajchtodroagen, een frescha Plauz to sieekjen fa däm, däm am begrowen, un doa nich mea trubblich sennen to disem. See wudd am oppriemen. Oba dan sajcht Jesus to äa: Maria. See dreid sikj om un sajcht to am en Hebräisch: Rabbuni, daut heet Liera. Jesus säd to äa: Foot mie nich aun, dan ekj sie noch nich noppjefoaren no mienem Voda. Oba go no miene Breeda un saj an: Ekj foa nopp no mienem Voda un junem Voda, no mienem Gott un junem Gott. Maria kjeem un sajcht daut de Jinja, daut see däm Har jeseenen un hee dit to äa jesajcht haft. Maria hia, see wia voll Schmerz. See wist nich, wua Jesus sien Kjarpa wia. See wull sikj hia noch eemol kjemmren, daut sien Kjarpa rajcht besorcht wort. Un Jesus, hee vesteit Lieden. Hee vesteit, waut Lieden derchgonen es, soo aus kjeena von ons daut vestonen deit. Hee vesteit daut, waut et es, Lieden derchtogonen auleen. One de Menschen, waut am leewen, doa dicht bie un een Schutz sennen fa am. Hee wia doa auleen em Goaden. Siene Jinja, dee schleepen. Lota veleeten siene Jinja am. Petrus veluach, daut hee am äwahaupt kjanen deed. Judas verrod am. Un de äwaje randen wajch. Hee jinkj siene schwoaste Tieden em Läwen, doa must hee auleen derch. Un woosoo finj wie weinich von Jesus sien Voda jeschräwen en de Bibel? Wan wie daut studieren doonen, dan sitt maun eemol soo, Jesus sien Voda es jestorwen, woarschienlich ver hee siene Ministry aunfangen deed. Soo woarschienlich haft Jesus daut beläft un sien Voda, wäm hee leef haud, daut hee wajchstoawen deed en de Famielje, un hee onen Voda wia von doa wieda. Wie seenen daut en Johanes 19, Varsch 26 un 27, doa sajcht, daut Jesus aum Kjriez, un hee sitt met eemol siene Mutta doa, un dan en däm Jinja, waut hee leef haft, doa dicht bie stonen, un dan sajcht hee to siene Mutta: "Fru, kjikj, dien Sän." Dan säd hee to däm Jinja: "Kjikj, diene Mutta." Un von dee Stund aun neem de Jinja äa no sikj en sien Hus. Soo, wuawäajen must Jesus sikj doa noch om siene Mame kjemmren? Woarschienlich, wan de Voda nich rom wia. Soo Jesus, hee wist daut, waut Lieden derchgonen wia. Un Maria, dee jinkj hia een grootet Lieden derch. De eensje Hopninj, dee waut ar jerat haud, dee waut ar loosjemoakt haud, dee wia nu wajch, dee wia jestorwen. Un see wia voll Lieden. Un Jesus kjemt no ar un deit ar treesten. Un daut es soon Har, soon Heilaunt aus waut wie haben, waut doa drom jeft, wan wie derch Lieden gonen, waut doa drom jeft, wan wie derch Schmerz gonen, waut doa drom jeft, wan wie wäm veloaren haben, waut wie sea leef haben. Dan hab wie soon Heilaunt, dee kjemt un dee deit treesten. To de rajchte Tiet kjeem hee no Mary un deed ar treesten. Johanes 20, Varsch 19 un 23, doa wieda, doa seenen wie de Jinja un waut see derchjinjen. Aus et aum ieeschten Dach enne Wäakj Owent wia un de Däaren, wua de Jinja wieren, ut Angst fa de Juden veschloten wieren, kjeem Jesus un stunt en äare Medd un säd to an: "Fräd met junt." Soo hia sent de Jinja, toop, hinja veschlotne Däaren, voll Angst, see weeten nich, woo wieda. Äa Liera es jekjriezicht, dee es wajch. See hieren Jeschichten, dee es oppjestonen. See haben sikj Angst, veleicht woat an daut uk noch daut Läwen kosten. Oba dan kjemt Jesus. Un Jesus sajcht: "Fräd met junt." Daut es waut Jesus, dee sien jewenschen deed. Fräd. To de rajchte Tiet, dan kjemt hee. Un aus hee dit jesajcht haud, wees hee an siene Henj un siene Sied, doa freiden sikj de Jinja sikj, aus see däm Harn sagen. Soo hee wees: "Kjikj mol no miene Henj, doot mol miene Sied feelen. Kjikjt, ekj sie Jesus, ekj läw." Hee wia oppjestonen. Thomas, hee wia nich doa. Soo hia wia eena, waut doa nich mank wia, nich met dise Jinja toop wia. Un hee jleewd daut nich. Hee säd: "Wan ekj nich kaun miene Haunt en siene Wunden nenlajen, dan jleew ekj daut nich." Un Jesus, dee kjemmat sikj uk om Thomas. To de rajchte Tiet, dan kjemt hee doa han, wua Thomas es. Varsch 25. Dan säden de aundre Jinja to am: "Wie haben däm Harn jeseenen." Oba hee säd to an: "Wan ekj nich de Näajelmolen en siene Henj seenen woa, un miene Finja en de Näajelmolen laj, un laj miene Haunt en siene Sied, soo woa ekj nich jleewen." Un om 8 Doag wieren siene Jinja wada doa bennen em Hus, un Thomas wia bie an. Doa kjeem Jesus, aus de Däaren veschloten wieren, un stunt en äare Medd un säd: "Fräd met junt." Dan säd hee to Thomas: "Rieekj diene Finjasch häa un kjikj miene Henj, un rieekj diene Haunt häa un laj dee en miene Sied, un sie nich onjleeflich, oba jleeflich." Thomas auntwuat un säd to am: "Mien Har un mien Gott." Jesus säd to am: "Wiels du mie jeseenen hast, hast du jejleeft. Seelich sent dee, dee nich jeseenen un doch jleewen." Soo, wie seenen hia, woo Jesus sikj kjemmren deed, jiedatsmol, fa Maria, fa siene Jinja, fa Thomas. Un wan wie wieda läsen, wie seenen, woo hee sikj uk om aundre kjemmren deed. Soo daut dee daut sagen un daut see jleewden, daut Jesus oppjestonen wia. Soo, to de rajchte Tiet, dan seenen wie emma wada, daut doa Dinja passieren doonen. To de rajchte Tiet, dan seenen wie, dan deit Gott Dinja tooloten. Een kortet Bejäfnis, wua wie daut seenen, woo Gott to de rajchte Tiet Dinja tooloten deit, doa wia een Maun met siene twee Junges toop, un see deeden feschen, un doa kjemt een Storm, Un see proowen trigj to roodlen no de Kaunt. See kjennen nich wiet seenen, oba see kjennen däm lighthouse, däm Lichttorm, däm kjennen see seenen. Un see roodlen aules, waut see haben. Met eemol jeit daut Licht ut. Un daut es diesta. See weeten nich, wua han. Opp de Kaunt, doa es dis Maun siene Fru em Hus, un doa brakjt een Fia ut, un daut Hus brent auf. See vesieekjt uttomoaken, oba daut jeit nich. Daut Hus brent auf. Un Stootje lota es äa Maun un äare Junges bie de Kaunt. Un see es doa un see sajcht: "Ons Hus es aufjebrent." Un de Maun, dee hieet daut goanich soo rajcht. Un see sajcht am noch eemol: "Kjikj, ons Hus es aufjebrent." Un de Maun sajcht: "That's okay. Wan daut nich aufjebrent wia, dan wieren wie nich bie de Kaunt jekomen." Daut wia krakjt to de rajchte Tiet, wiels wie doa em Wota wieren un wie wisten nich, woont Wajch, wie roodelden däm orrajchten Wajch, nu met eemol sagen wie dan kjlien bät waut orange nich dachen. Wie dreiden doa han, un wiels daut Hus em dollsten brent, dan kunnen wie de Kaunt seenen, un wie kjeemen secha aun de Kaunt. Wan ekj ooda du Dinja derchgonen en ons Läwen, waut ons soo fält, dit jeit nich. Dit es oajch. Well wie doaraun denkjen, to de rajchte Tiet passieren dee Dinja fa Gott siene Uasoak, toom daut Gott sien Rikj kaun jebut woaren. Un daut es fa waut wie hia sent, daut Christus sien Rikj jebut kaun woaren. 3 no 1. Petrus: Jepriesen es de Gott un Voda von onsem Harn Jesus Christus, dee no siene groote Erboarmunk ons wadajebuaren haft to eene läwendje Hopninj derch de Oppstonunk Jesus Christus von de Doodje. Soo, wie haben eene läwendje Hopninj doaderch, daut Jesus Christus von däm Doot oppjestonen es. To eenem onvewäslichen un onbeflekjten un onvejenkjlichen Oafdeel, daut en de Himmel oppjewoat es fa ons, dee jie derch Gottes Krauft, derch Gloowen bewoat woaren to Radunk, dee reed jemoakt es, en de latste Tiet jeopenboat to woaren. Doawäajen jubelt jie, dee jie nu eene kjliene Tiet, ooda eene korte Tiet, wan daut needich es, betriebt sent derch veschiedne Vesieekjungen, doamet de Ajchtheit von junem Gloowen, väl kostboara aus dee von Golt, daut vejeit, oba derch Fia erprooft woat, jefungen woat toom Loof un Harlichkjeit un Ea en de Openboarunk Jesus Christus, däm jie nich jeseenen ha, leewen, aun däm jie jleewen, jie am nu uk nich seenen, jie met onutsprechlichem un harliche Freid jublen. Soo, waut es dise harliche Freid, äwa waut wie to jublen ha? Daut es, daut Jesus Christus läwen deit. Dis Maun, Ed, von waut ekj vom Aunfank de Jeschicht vetalen deed, hee jinkj aule Dach, lota wiels hee een oola Maun wia, jinkj hee aule Dach rut opp een Pier nopp biem Mäa met een Ama voll Shrimp. Un hee jeef de Väajel doa Shrimp, seagulls. Un dee kjeemen doa un sauten opp siene Schulla un opp sienen Kopp. Un hee säd emma: "Dankscheen, dankscheen, dankscheen" to de Väajel. Well, hee wia dankboa fa daut een Vogel, waut sien Läwen jeef, daut see läwen bleewen. Oba wie ha väl mea dankboa to sennen. Wie ha to jublen un ons to freien, soo aus Petrus hia schriewen deed, wan Jesus Christus, dee kjeem, sien Läwen en Opfa to jäwen fa onse Sinden. Un hee bleef nich em Grauf. Hee es oppjestonen, daut wie uk en Krauft läwen kjennen. Soo, Jesus es oppjestonen, daut wie een inheritance ha, daut wie Oafgoot ha em Himmel, daut wie kjennen Gott siene Säns heeten. Jesus es oppjestonen, daut wie jehoolen woaren derch de Krauft von Gott. Jesus es oppjestonen, daut wie kjennen rejoicen, daut wie kjennen voll Freid sennen, wan wie uk derch Triebsal, derch schwoare Tieden derchgonen. Doafäa es hee oppjestonen. Wan de Triebsal ooda de schwoare Tieden, dee woa wie bejäajnen. Oba wie kjikjen verop, voll Hopninj, een Dach bie am to sennen. Soo dit hia es bloos een temporary Dinkj, bloos een tietlichet Dinkj, waut doa boolt verbie woat sennen. Jesus stunt opp, daut ons Gloowen, wan hee ieescht wada wudd trigjkomen, daut ons Gloowen wudd wieet jefungen woaren, ooda daut hee wudd Aunerkjanunk haben bie Gott, daut wie Gott siene Kjinja sent. Jesus stunt opp, om daut mäajlich moaken, daut wie am jlikjen, daut wie Gott jlikjen, wäm wie nich jeseenen haben. Wie haben Jesus nich jeseenen un wie haben Gott nich jeseenen, oba derch siene Auferstehung haben wie de Krauft, am to leewen. Jesus es oppjestonen, daut wie kjennen salvation, de Radunk fa onse Seel haben, gaunz omsonst. Soo em Licht von siene Auferstehung, em Licht von de Krauft, waut daut ons jäwen deit, un dan es de Tiet, waut wie vondoag opp de Ieed sent, de Tiet, wua wie derchgonen, sea flach, sea weinich. Dan bruck wie daut nuscht räakjnen nich, compared to waut hee jäwen deit. Soo well wie doaraun denkjen, daut Jesus es doa fa mie un fa die. Jesus es doa to de rajchte Tiet. To de rajchte Tiet woat hee doa sennen fa ons. Well, hee es Tiet äwa doa fa ons. Oba wan wie derch Triebsal gonen, dan feelt sikj maunchmol soo, wua es hee? Oba hee woat doa sennen to de rajchte Tiet. Soo well wie fausthoolen. Well wie aunhoolen em Bäden. Well wie fausthoolen em Vetruen. Well wie aunhoolent bliewen en ons reinjen, en sien Wuat jehuarsom to sennen. Biem Doot, Jesus sien Doot, daut wia bloos een Schauten. Donald Barnhouse, hee veluar siene Fru, waut see irjentwäa enne 30 Joa wia. Hee bleef henjen met siene dree Kjinja toop, de elste 12 Joa. Hee wia auleen jebläwen, om siene Fru begrowen, met siene Kjinja toop, un Grauf growen, must daut doa auleen derchgonen. Un see foaren opp een Wajch doa han, ooda doa wajch, sie ekj mie nich gaunz secha. Un doa foat een Truck verbie. Siene Kjinja sent doa met, voll Weedoag, hielen, see weeten nich woo wieda. Dan kjemt een Truck verbie un de Schauten von däm Truck, dee foat äwa äa Foatich. Dan sajcht de Voda, dis Donald Barnhouse, to siene Dochta: "Waut wurscht du leewa, wan de Truck die unjafoat, ooda wan däm sien Schauten die unjafoat?" "Well," sajcht de Mejal, "ekj jleew daut Schauten. Wan daut Schauten mie unjafoat, daut deit nich soo wee." Dan sajcht de Voda: "Du best rajcht. Doot hia opp dise Ieed, daut es bloos een Schauten fa de Gleubje." Jesus Christus, dee haft derch siene Auferstehung, daut hee läwen deit, dan kjenn wie daut seenen, wie woaren uk läwen aus siene Kjinja met am toop. Soo, wan wie seenen daut Läwes hia opp de Ieed gonen derch, dee hieren opp, well wie dan denkjen, daut es bloos een Schauten ut dit Läwen rut no de Eewichkjeit. Wan doa nich ne Auferstehung wia, dan wia doa nich ne Oostren. Dan wia doa nich de Sindenvergebung. Dan wudden wie Menschen een grudge hoolen, wudden wie ons Dinj jäajen däm Näakjsten hoolen. Wie wudden wellen äwareen woaren met dee. Wie wudden nich vejäwen. Oba doa es Hopninj, because wie sent vejäft jeworden un wie sent met Christus toop oppjestonen un kjennen een erfelltet, siechreiket Christenläwen haben. Gott sien Zorn es tofrädjestalt. Soo wiet fa dise Message. Un well wie doaraun denkjen, to de rajchte Tiet es Gott doa fa ons. Well wie noch ons Haupt neijen toom Jebäd. Ons Gott un Voda em Himmel, wie sajen die Dank, daut wie daut soo kloa seenen en dien Wuat, daut Jesus Christus nich em Grauf bleef, oba daut hee oppjestonen es, soo aus hee sajen deed. Un daut wie daut soo kloa jeseenen haben, daut emma wada wie siene Nofolja wieren, un waut de Troost fälen deed, un waut daut aun de Sechaheit fälen deed, daut Jesus läwen deed, daut du die emma wada bewiesen deedst, un du wieescht doa emma wada to de rajchte Tiet. Un vondoag uk, wan doa Menschen sent en Weedoag, see weeten nich wuahan, woont wajch. Wan dee sikj no die dreien woaren, dan best du doa uk fa an, to de rajchte Tiet, to diene Tiet. Un wie aus ne Jemeent, aus Gleubje, aus diene Kjinja, ons Jebäd es, daut wie bloos uthoolen muchten un wieda aun die fausthoolen un daut Licht rutdachen loten no de Welt, waut nich die kjanen deit. Wan du hast vesproaken, aule Doag bie ons to sennen, bat aun daut Enj von de Welt. Dankscheen doafäa. Dit bäd wie en Jesus Christus sien Nomen met Danksagunk. Amen. Lot ons noch sinjen. 107. 107. Jesus läft met die, o Herr, daut woat Sind un deine Schrecken. Er läft un woat doch mie von den Toten auferwecken. Er verklärt mich in sein Licht, dies ist meine Zuversicht. Jesus läft, mir ist das Reich über alle Welt gegeben. Mit ihm werd auch ich zugleich ewig herrschen, ewig leben. Gott erfüllt, was er verspricht. Dies ist meine Zuversicht. Jesus lebt, ich bin gewiss, nichts soll mich von Jesus scheiden. Keine Macht der Finsternis, keine Herrlichkeit, kein Leiden. Er gibt Kraft zu jeder Pflicht. Dies ist meine Zuversicht. Jesus lebt, nun ist der Tod mir der Eingang in das Leben. Welchen Trost in Todesnot wird es meiner Seele geben, wenn sie gläubig zu ihm spricht: Herr, Herr, meine Zuversicht. Okay, wie haben Bootschoft jehieet. Un de rajchte Tiet. De rajchte Tiet schekjt Gott sienen Sän. Hee woat jebuaren, de rajchte Tiet storf hee. Oba uk de rajchte Tiet stunt hee opp. Un soo wieda mea Dinja. Hab vondoag Vetruen, daut hee uk to de rajchte Tiet waut deit. De rajchte Tiet sikj woat om mie kjemmren, om die kjemmren. Dan haud wie hia von komm un kjikj. Komm un see mol. Komm un beläw daut mol, daut ekj läw. Soo wie sent enjeloden daut uttofinjen, daut Jesus läwen deit. Okay, ekj kjlien bät trigj no miene Enleidunk. Ieescht, ekj ne Froag deed, ekj haud dise poa waut hia saten, dee haud ekj jefroacht no stell sennen dee Tiet. Dan een bät de Froag loten met aule Endrinjen. Un mie haft et maunchmol soo jegonen, daut ekj mie de Froag selfst met romkjamfen deed. Wada, to soone Tiet, wua wie bennen sent, Ekj jleew, daut es, wie beläwen Dinja, waut soo wiet bie sie normal sent, daut kaun eenem ooda aundrem veschiedne Dinja derchgonen to jäwen. Daut es nich toom wundren, wan jie eemol een bät bedrekjt feelen. Nich toom wundren, wan jie eemol soo feelt, daut, na, daut es je aules soo ladich. Ooda uk soogoa, veleicht nich toom wundren, wan eemol eenem soo feelt, na, waut woa ekj en Doonsch em Läwen, wäa waut derch dit. Un daut feelt sikj aules soo framd. Un ekj wudd aunkraulen, wan jie eemol irjent soon, irjent Kjamf ooda noch aundre, waut ekj von aun weet. Oba lot et sennen, jie gonen waut derch, jie mank. Ekj jleew, wie sent aula reed, om ons am to hieren. Dan lot junt hieren. Ekj jleew, waut junt hieren loten, woat jemaunt sennen, waut met Freid met junt toop doa bäden. Soo, daut hab wie enloden. Wie woaren ons noch een poa Varsch nämen ut 4. Mose, mott een seenen. Ons Haupt neijen too. De Har säajent junt un bewoat die. De Har lat sien Aunjesecht äwa die schienen un es die jnädich. De Har heft sien Aunjesecht äwa die un jeft die Fräd. Soo, wie haben dis Fräd ons aufschluten. Mucht Gott junt säajnen en june Städ, en june Tiet. Amen.